A mí los aeropuertos me dan asco. El proceso del control de seguridad, que si el billete, que si la maleta, que si esto, que si lo otro, que si espera entrar al avión, que si espera... A mí me da asco el proceso de montar un avión. Y luego espera la maleta, otras 20 minutos o media hora a veces puede tardar. Y sobre todo salir de la... Yo cuando aterriza el avión, me da... Quiero salir ya y esperar a que la gente... Hay gente más lenta, tío.